Selamat pagi enggau salam tabi basa. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Kita lanjur ngagai isi berita. Isu bekaul nadai kemisi pengerami Hari Gawai enggau Pesta Keamatan dalam kalender dagang temuai kemisi Malaysia. Tourism Malaysia diansak mansik baru kalender dagang temuai nya ke pemai semua. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madahka singkangnya oleh mantu meransang mensia mayuh ngelawa ngagai kedua-dua negerinya. Kita memang terbuka, mempunyai sikap terbuka untuk menjemput orang ramai untuk datang ke Sarawak, datang ke Sabah kalau cuti gawai dan juga cuti Kaamatan. Sebab itu saya juga sarankan dan minta supaya pihak Tourism Malaysia atau pelancongan Malaysia untuk mengambil kira ini semua sebagai satu perspektif daripada perspektif positif supaya kita dapat menambahkan lagi apa nama varieties, kepelbagaian dalam negara kita melalui kita punya cuti-cuti. Tajaknya Komisi Negeri, mana hagi nyemaknya dipasuk ke sekali dalam Komisi Besar dikena meri peluang ngagai sidak ke diau di Semenanjung Malaysia ngasaika hari Komisi. Lihat dari segi cuti yang dimasuk di situ adalah cuti untuk persekutuan, cuti-cuti di bawah persekutuan. Dan untuk Kaamatan dan juga gawai, ianya harusnya masuk di bawah cuti negeri. Kerana cuti persekutuan adalah untuk cuti yang panjang, saya dimaklumkan cuti yang panjang dan banyak negeri yang akan memanfaatkan cuti-cuti di bawah negeri persekutuan. Kelimpah nyungkap produk dagang temuai, kedua pengeraminya kalak diintu bak sekedak negeri bukai ngau diatur batikas nasional. Kalau dulu masa saya menjadi menteri di Jabatan Perdana Menteri dahulu, memang ianya menjadi satu perbincangan kami untuk gawai di mana pada tahun ini, penama Kaamatan di mana dari segi sambutan secara nasionalnya. Memang tahun-tahun yang lalu memang ada sambutan Hari Gawai dan juga sambutan Kaamatan dibuat di negeri lain juga. Dia bukan hanya di negeri Sabah dan Sarawak saja, tetapi di negeri-negeri lain supaya orang lain boleh menikmatinya dan ia menjadi satu produk pelancongan juga. Tapi mungkin pada tahun ini ianya belum lagi kita bincangkan dalam kabinet di mana ianya akan diadakan, cuma ianya dimasuk dalam kalender cuti-cuti. Sarawak Energy Berhad SEB merangsang mensia mayuh ngambil ke ngenak servis digital. Tu laban SEB dekat ngenak bil elektronik tau ke e-bil berengkah bulan tu. Sebagai hari kempen Go Paperless tu, seriris enggau fasa mulai ke pemanah ekonomi, pengudah COVID-19 Sarawak dalam ngelaku ke digital enggau pemanah berampak menua. Ditiah ke Ketua Pemerintah Eksekutif Sarawak Energy, Lau Kim Sui, pengguna ke berregister e-bill berengkah 1 Januari nyentuh 31 Disember 2021 dekat nerima rebate dua ringgit ungkup tempoh 12 bulan. Pengguna kena nerima bil fizikal maya berregister, tang dekat nerimanya dengan email ke diregister ke. Polis Sri Aman agi nganti report kimia sebedau nembuk ke report kes penyadi Triso ti udah nabankan nyawa di pengkalan feri Triso Maya Ari 5. Pihak Ketua Polis Pelilih Sri Aman DSP Bingkok John madah maya di telefon. Keadaan ini tu masih dalam proses lah di pihak kimia. Berebak ngaunya, Bingkok megak madah ke kes tu agi dalam renggat keperudi di tasat bagian nasat enggau penerit atur trafik IPD Sri Aman. Kes kenyadi maya limanya udah naban ke nyawa sidak 9 menyanak yang kawam anak miat ke umur 9 bulan pengudahan tukar sidak labuh ke Sungai Batang Lupar maya bedong nganti feri di Jeti Triso Sebuyau. Semua sidak ya mujur dikeluar ke Mensia Mayuh lalu dibaik ngagai unit forensik Hospital Sri Aman ngambil berjalai ke atur kepatut sebelum dikubur ke Maya Lemai hari 6. Sarawak ngembuan perengka ti cukup dikena ngagak jalai alun enggau jematan. Perkara tu dipadah ke Sapit Kepala Menteri Tan Sri James Semut Masing. Nambah ke nya ku iya, palan ngengkah perengka dikena ngaga sereta kuari bepalan di Sebuyau. Ku iya, kuari di Sebuyau entara ti pemadu manah di Sarawak enggau ngembuan 60 juta tan metrik batu granit. So the government is assured that we have enough material to build our road and bridges throughout Sarawak for the next 20 years. That is very important. Nangkan ke nya, Pemegai Pekara Wang Besai Barisan Nasional BN, Datuk Seri Hishammuddin Tun Hussein, nyau bakal meri bayang ke alai pengawak bepilih besai ke-15 PRU 15 dekat diatur endak lama lagi. Ku iya, awam UMNO bagian ke benung diatur di serata menua, engka ke penudi sebedau pengawak bepilih PRU ke-15. Ku iya nyemetak madah alah bak pengawak bepilih ukai siti pilih. Nya alai semua raban mesti bersawap nentu ke pemenang parti. Jadi ketua bagian ia dekat tetiap berjalai ke pengawak mesti nyikap diri engau ngatur strategi kena nyamin pemenang parti boleh sukung penuh ari raban UMNO tetiap sita. Vaksin COVID-19 fasa keterubah dekat diberi ngagai 1 juta rakyat Malaysia berengkah bulan Februari tahun baru ila. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adam Baba madahka proses merik vaksin ungkup fasa keterubah ianya ungkup pekerja rintai mua. Ko iya, tu ditangkan ke ngau raban rentan tau ke sidak tu mudah kena rampit serta pesakit raya baka tungkus sengayuh, sakit jantung ngau diabetes. Lalu agi fasa kebukai dekat deberi ba bulan April ngau Mei temungkur 6.2 juta vaksin. Perintah megak merek vaksin nak berbayar ngagai semua rakyat terdekat 80% peranak tau ke 26 juta individu. Dulu agi hari tu, Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin merik jamin dekat nentuka bekal vaksin ke ngasi, selamat serta cukup nangkup habis nadai 80% rakyat di menua tu. Menteri Sains, Teknologi engau Innovation, Khairy Jamaluddin merik jamin vaksin COVID-19 ti dibeli Malaysia ianya selamat. Laban sebedau udah kalak diuji cara klinikal ngagai puluh ribu iko. Ku iya, anti vaksinnya udah datang di Malaysia ti disadang buat bulan Februari lah, nya ndak ibuah diuji lagi. Berkawal ngau vaksinnya kebenar patut meri pengharap ngagai rakyat sentang pengasinya. Nya alai ku iya, rakyat nak patut irau laban semua vaksin ke dibeli perintah udah diuji pengasih ya. Sebedau tu Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam pesan khas tahun baru ya, meri jamin perintah dekat nentu ke bekal vaksin yang ngasih selamat ngau cukup nangkup habis nadai 80% rakyat menua tu. Sepenyampau 11 lagi kes pemati direkod ke dalam menua ketegal COVID-19 maya hari Minggu. Tu jadi ke penyampau kes naban ke nyawa ketegal pengelekai gigi penyakitnya ianya 494 ikut tau ke 0.4%. Berebak ngaunya menua sekali lagi ngerikod ke penyampau kes positif baru anggau empat lumur ianya 1704 kes dalam tempoh 24 jam. Hari penyampau kesnya 1699 kes berampit menua tu anggau kebukai ianya kes import. Tu jadi ke penyampau semua kes positif berubah dekat manggai 120,000 tau ke 119,077 itik kes. Nangkan kenyak Sarawak ngerikod ke 10 kes positif baru COVID-19. 3 kes dirikod ke Dibiri, Kuching 2 kes, Sibu 2 kes, Bintulu 2 kes ngau Kapit City kes. Tu jadi ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak nambah ngagai 1,140 itik kes. Upis Pengerai Negeri Sarawak megamadah ke bisik siti kluster baru, ianya kluster Stutung ti mungkur pelilih Kuching, Serian Enggau Lundu. Lalu penyampau kluster aktif di Sarawak datuk nambahnya di dua nyengkawam kluster Mador. Beritanya tadi ngujung ke Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Terus ke bergulai ngau kami bak Berita Iban TVS 122 Astro. Aku Jessica Chung. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.